Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ пулин те хӑш-пӗр садик-шкулта юсав вӗҫленмен-ха. Ашшӗ-амӑшӗ ҫакна ӑнланса йышӑнать. Раҫҫей сенаторӗ, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Владимиров Йӗпреҫпе Вӑрнар тӑрӑхӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсенче пулса курчӗ. Йӗпреҫри «Солнышко» ача сачӗ 50% юхӑннисен йышӗнче пулнӑ. 2020 ҫулта ҫурт тӑррине, чӳречесене улӑштарнӑ. Халӗ анлӑ юсавӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Строительсем ӗҫе ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тытӑннӑ. Урайран пуҫласа мачча таранах ҫӗнетеҫҫӗ темелле. Паянхи куна стенасене сӑрланӑ, ӑшӑпа электричество тытӑмӗсене улӑштарнӑ, алӑксем лартнӑ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан кӳрсе килнӗ. Ҫакна валли республикӑпа вырӑнти хыснасенчен 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑрушсӑрлӑха ӳстерме, вӑл шутра пушар сигнализаципе тивӗҫтерме тата 2 миллион та 900 пин тенкӗ тӑккаланӑ. Хальлӗхе объект 65% хатӗр. Ӗҫсем пирӗн планрахах пыраҫ. Хӑш-пӗр вырӑнта эпир планран маларах та пыратпӑр темелле. Ӗҫсем нумаях юлман. Ремонт ӗҫӗсем пирӗн 31 октябрьте пӗтмелле ӗнтӗ. Ачасем ҫак садике 31 октябрь уйӑхӗнче ҫӗнӗ юсавлӑ садике савӑнӑҫлӑ килессе шанатпӑр. Солнышко ача садне 110 ача ҫӳрет. Пурӗ пилӗк ушкӑн. Ремонт вӗҫленсе ӗҫлеме пуҫласа ачасем те паллах кӗтеҫҫӗ. Амӑшӗсем пӗр вӗҫӗмсӗр ыйтаҫҫӗ, хӑҫан ремонт пӗтет-ха тесе питӗ кӗтетпӗр. Ҫакӑн пек таса, ҫутӑ, ҫӗнӗ садикре ӗҫлес килет. Ҫитес ҫул планпа учреждени таврашне тирпей-илем кӗртмелле. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулне те халь паллама та ҫук, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ҫурта тулашӗнчен илемлетнӗ, шалтан та хӑтлӑх кӳнӗ. Юсав валли федераципе республика хыснисенчен 63 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Килӗшӳ тӑрӑх, ӗҫе ҫитес ҫул вӗҫлемелле пулнӑ. Апла пулин те строительсем тӑрӑшнипе шкул алӑкӗ паянах уҫӑлӗ. Пирӗн Нурӑс шкулӗнче 230 ача вӗренет, пӗрремӗш класа 18 ача вӗренме килет кӑҫал. Вӗсем партӑсем хушшине ҫӗн классене вӗренме ларӗҫ. Николай Владимиров сенатор палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлӳ ҫурчӗсенче юсав мӗнле пынине асӑрхасах тӑмалла. Ҫак ӗҫе ашшӗ-амӑшне те явӑҫтармалла терӗ. Тӗрлӗ сӗнӳ-канаша шута илни мӗн палӑртнине лайӑхрах кӑна тума пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.